นพดล ประทีปทองครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ เรียนเชิญครับผม กราบ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด คงไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนา หากพวกเรารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกาแสงเทียนอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสพระธรรมใดไปแน่นอน จะละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ ครับ กล่าวพร้อมกันคือเก่านะครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Sādhu mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante